Falle gallu ni fynd gan gilydd. Rwy'n fath o fel double act trapeze yna. Shwmai. Haia! O, diolch. Ond na, chdi bendant lleisiau fel impressions o bobl a maen nhw mor ddoniol. Dyna, chdi bendant. Fi'n gallu neud impression o ti? Wyt? Na. O! Wel, mae gen i datw yn barod. Dwi'n meddwl bod gen ti eto. Dim eto yna. Ella na i gael un y sîn. Na i gael o fama. O, gyd i wneud hwnna ben dy hun. Iawn. O, ma hwnna'n was. Dwi'n eisiau gwybod. Wel, mae'n wir. Allai'm stopio fo. Sorry. Ydw'n fawr yna ni? Ie. Falle gallu ni fynd gan gilydd. Rwy'n fath o fel double act trapeze yna. Dwi'n ei gena. Pan ti'n dod i Gaerdydd, fe sy'n trwy drwy'r gwmpas, so fel, dwi ar bwys rhyw, a O, deila. hei, swn i byth yn deud ar bwys. Swn i byth yn deud hwnna. Ar ffemel. Wrth meddwl, ia, diolch, ia. Os ti am wneud impression, o leia wneud o'n iawn. Chdi? Dwi'n meddwl, yr un lle mae'r boi yn gweiddi mewn i fel glistr rhywun. A dyn ddim eisiau gwrando fel fi hwnna. Ti'n gwybod y can Los Blancos na, wel? Mae'r album mor underrated. Mae e. Na ni de, na ni setlo ar hwnna. Ie. Game da. Diolch, Bwy.